Тӧдӧмлунъясӧ ветлӧм. Сыктывкарса историякӧд юркарса школаясын велӧдчысьясӧс тӧдмӧдісны Россияса акция подулын. Мыйӧн ӧні олӧ республика, ныв-зонлы висьталісны регионса веськӧдлысь Владимир Уйба да велӧдӧм министр Наталья Якимова. Стӧчджыка водзӧ мунысь репортажын. 5000, ещё есть мнение? 3000 жителей было в этом небольшом городке Усть-Сысольск. И, соответственно, всё, что сейчас мы видим, особенно в исторической части, этого не было. Стефановскӧй площадь 30-ӧд воясӧдз тані сулаліс Стефановскӧй собор, но сёрӧнджык сійӧс кисьтісны. Ӧні тані сулалӧ Ленинлы памятник. Сысянь и заводитчис каркӧд тӧдмасьӧм. Глава Республики Коми определил такой формат, что мы... Республикаса юралысь сувтӧдіс татшӧм мог тӧдмӧдны школьникъясӧс юркарлӧн историякӧд, Коми мулӧн сӧвмӧмкӧд. Весиг телевизор видзӧдтӧг найӧ вермасны кывны да тӧдмавны юралысьсянь, мыйӧн нималӧ миян республика, мыйӧн озырлуныс, и, гашкӧ, тайӧ отсалас школьниклы водзӧ вылӧ бӧрйыны профессия, и мед окотитіс овны Комиын и не мунны мӧдлаӧ. Юралысьлӧн администрация йылысь висьтасьӧны асьныс уджалысьяс, быд судтаын торъя история. Мне было интересно, очень много. Меным зэв интереснӧ тані, сымында козин тані петкӧдлӧма, и вывті уна тор ме тӧдмалі республика йылысь, мый водзын эг и кывлы. Бӧръя паныдасьлӧм юралыськӧд. Школьникъяслы артмис сыкӧд сёрнитыштны да сетны юалӧмъяс. Эз кольны бокын республикалысь сӧвмӧм, кутшӧм производствояс талун эмӧсь Комиын. Мы добились, и нам в этом году дали 1 800 000 000 рублей из бюджета России на строительство котельных на собственном биотопливе. Это вот пеллеты, брикеты и щепа. И сегодня мы переводим на, вот будем переводить, и часть котельных уже перевели, порядка там 50 котельных перевели на своё топливо. Соответственно, мы плечо доставки уменьшили практически в ноль, потому что мы здесь же производим вот это топливо. Оно экологически чистое, и оно дешевле. Сувтліс юралысь торйӧн спецоперация вылын, кыдзи республика ӧтвылысь отсасьӧ миян боечьяслы. Надо отстоять страну. Поэтому точно совершенно победим. А ваша задача сегодня, моя как руководителя республики, правительства здесь вот сидят, министры, зампреды, делать республику сильной. Но сила республики и любой нашего региона — это не богатство. Это всё здорово. Сила вы. Сила вы, потому что и ваши родные, близкие, те, кто сегодня там на СВО, и те, кто сегодня здесь. Потому что без этого, вот без нас с вами, им там не выстоять. Потому что мы с вами сегодня семья как очаг, как хранилище жизни, и их в том числе. А республика как огромная помощь. Мы сегодня действительно всем миром сегодня очень серьёзно помогаем нашим ребятам. И победа будет за нами. Но, ещё раз повторяю, на вас, всё, что делается, сегодня делается для того, чтобы следующее поколение, вы получили республику и страну сильной и свободной, независимой. «Прогулка со знанием» — тайӧ ставроссияса акция. Пансис быд регионын. Веськӧдлысьяс нуӧдӧны школьникъяслы экскурсияяс, тӧдмӧдӧны чужан мулӧн история да медтӧдчана инъяскӧд. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.